Clywch. Pawb yn rhagweld Gabe Dyn. Game Gloss, brwydr ffyrnig rhwng doi bac. Ond mae'r bêl yma wedi bod yn hedfan o gwmpas y cae, gan y gwelch gan fwyaf. Mae'n Leinster fel arfer wedi gweithio'n dda yn fwy aml na bydo. Malcolm O'Kelly yw'r prif neidwr, felly fi eisiau Jonathan Thomas gadw lle garno fe nawr ar gyfer yr ail hanner. Shane Williams, Marty Holla wrth law, fel y mae y wastod. Bigger eto, Bow ar draws, y bas hir mas nawr de hwc. Hook a Bishop gyda genwl ti fewn, mae Byrne, Byrne am y cornel, Lee Byrne, a mae'n ail gais arbennig i'r gweld. Dyna'r talent, mae M. Hopman, Hook, Bow, Byrne, Phillips, Bigger, maen nhw gyd yn gallu creu, a dyna pa mae'r tîm wedi cael ei hail. Y bas gan Bigger na allwedd, edrych fel mae Hook, jyst yn ffigio ti mewn o wedyn, y bas fach. I Lee Byrne ar yr ongl, Byrne yn syffu, ond yn y lle cyntaf, y bas gan Dan Bigger, y ffigrediad gan fi'n credu taw Tommy Bow oedd e yn gyddol y cael. Edrych fel mae Hook yn ffigio i fynd tu allan, y bel o tu fewn i Lee Byrne, y cyflymder gan Byrne i sgorio'r cais. Gwych! Ie, yeah, dyna fe, fe ddroi oedd ei drod ar y sbardun, ond o fe, pan dderbyniodd e'r bel, ond y ddynion o gwpa.